Smrmir-or, nae baele Aqkaqzaq, dzawrya kaq-awr dzawrkhanq bar ngae, tsuigar nav-awr kaq ghawqmya ngae, daefdzeq daefkawv tiqgar dur ma. Maqmeuq mirkhanq, meuqsaq mirtser, meuqdmq gawqjawq khoertav, ngaq ha puma, mrpuq de laer kur ma-aer. Tiqkhof tiqpov keuvlar, mqtav aqyaer manqdzaq shaeq-eu cawqlar, yaerkuq aqpoeq lawshaer mr-eu ma. Maqtsaq lafbuiq lafyaer nae, ngaq khanq mirtser lafmawr dzer-eu, aqyuif aqtsu maernmr deuq-or, laqkhaq caer mir-a, nuisar of luf ma de. Luiluiluiluir caer-a luf, luiluiluiluir caer-a luf, yaerkuq aqpoeq keuvlar, laftseuq tseuq hawr nae aqdui tiqkawv lof-aer luf-aq caer-a ma. Luiluiluiluir caer-a luf, luiluiluiluir caer-a luf, tanqdiq diq hawr, gar nyae nyae, aqcir car yoe yoe, durbaq cawq-eu ma. Tiqzanq tiqkhof ghoe poeq, ghoe jeq lanrdawq, Smrmir-or nae bae kale, miqyaq tser tsuif par ngae, piqpyur taqpar, lawrjir tser tsuif par ngae, zanrjaq taqpar. Dzaqlaf uvcaer tiqgar maqtaf, dzaq ngae hawqjawq tiqgar taf ma. Daefdzeq daefkawv taqbi byov-ir. Tsawrjeuq danzar-aer tsawrjeuq dawqpaeq dawqpur-aer heu laf-awr, heu mq nae maqngeur nar aqkaq-euq dawqpaeq dawqpur maqjanr nya-awr, tsawrjeuq gharduq marmar ni aqkaq-euq danzar mr-eu tsawrhaq maqngar lawr. Ngar myaer ngamaf mr le sharnoeq ngar tawrlof-aer ngaeq-eu khawf jav. Dzeurlaf nae tserkhof daef ngar hawr nae nymr, tiqnui khof nymr-anr tseuvni daef noeq heu aqjox daefluf nya laer sharnoeq mawf-awr lawr. Khoermyaer tiqjeq taef maqngeur, nuinoeq nuidur ghawq ngeur-a lawr. Yawqha-euq dm ghaq dm lmr maqaer, yawqha-euq mrmyawf jaqmyawf maqaer-awr, dzeuryaq ngae tserkhof hawr nae nymr tiqnui khof nar myavni, dzeuryaq ngae tserkhof hawr nae nymr tiqnui khof nar tiqtiv tiqtiv guvlar taq, tsertiv keuv guvlar taq maqngeur lawr. Khoerngae dzeuryaq-euq tserkhof bae sharnoeq. Ardov yawjeq jeq byan ngae ngar aqkaq paqtiq lafkhoer mrluf mir-aer aqkaq paqtiq garkawv can mir-aer yawjeq jeq byan aqkaq yaq hawjawr ngamaf nae mrle ngamaf nae aqsurghaq yaeq manr aqkaq yaq nar, aqsurghaq laf-aer yaeq mawf, aqkaq siq-aer dovle mae-a lawr. Nar teumirnae ngamaf yawmuiq sharnoeq mawf-awr yawqghaq nav-ar lawr, bi sharnoeq laer ja gaq le-aer lawr, ngamaf bisiqnya bi noeqtmq-eu aqkaq yaq gharduq arnavni noeq, arnavni gardanr coeq-eu nar yawqghaq arnav sharnoeq mawf laer. Teumirnae yawqghaq arnavni dzeurlaf nae teulof-aer maqya ngaeq haw mir-aer maqya aer haw mir-aer ardui aqkaq yaq maqdov ni coer jawr-eu aqkaq yaq tiqjir maqsiq nya khawf myaq nymr-a lawr, ngar jir-eu gar maqlar-awq myaq maqngeur taev jawr myaq mir-a lawr, jawrgar-awq maqsiq nya jir nya nya lawr teu. Aqngeur deuq jir maqsiq nya jir nya mawr nar, khoergawr mircoer-euq tsawrhaq nymr ngar laer ngeur nar tsawrmyanr tsawrmyanr nar aqkaq aqduimaf aqkaq paqtiq garkawv nae tafler nae lawr ngamaf aqjeq ghae mirnae yawqghaq nav-eu tsawrjeuq gharduq aqkaq yaq-euq danyar aqkaq yaq tsawrmyanr bimuiq lar nga laer heugar-euq gharduq taef maqngeur-a lawr. Yawqghaq nav ngamaf pu taef ngar ngamaf pu tsawrmyanr taef heugar ngamaf kaq taef-aer tsawrmyanr maqbi geuf-a lawr. Mirkhanq khanqlan aqkaq yaq hajawr gar yawqghaq nav-euq danyar ma laer mrluf ma lawr yawqghaq nav. Heunar maqaer khawf yawqghaq nav aqcawq-eu zanr arnavni muiq-eu aqcawq-eu daefjeq daefkawv arnavni muiq-eu Heu tsawrhaq deuq mirkhanq-anr maqcan nga. Teughaq nae ngeur nar, aqdui aqkaq-eu tsawrjeuq-eu pawqlar lar-awr nae, mrnoeq sharnoeq-eu aqdui pawqlar lar nae, mrnoeq sharnoeq-eu garkawv-eu, khoermirnae, yaerbof taqnoeq nae, mr-awr, aqdui aqkaq-eu tsawrjeuq-eu navluf nuisar of luf. jeq nya. Taqnoeq sar taqnoeq yanr aerkhawf, nawq nae maqya yur myaer, ngaq-euq nuima noeq nyir mya. Ngaq beu yawqsar yamir nae, oe laer noeq gaq maqteu, ir laer noeq gaq maqmir. Or, nawr khar smr-eu sanr ter yaq mawr ngae, ngaq gaq-anr maqpar-aer gaq mya laq. Nuigaq taqlaer ir-a lawr nya, iqnan ngaq-anr shirlar ngae, aqnyaf tiqzir gaqma laer dur khawf, nawq gaq jeq maqir myaer, nawq baqda ghawqlar mya. Gaq-eu yaq nae maqya yur nya, ngaq-euq nuima noeqshaq-eu nawr ghae maqsiq jeq nya. Taqnoeq sar taqnoeq yanr aerkhawf, nawq nae maqya yur myaer, ngaq-euq nuima noeq nyir mya. Ngaq beu yawqsar yamir nae, oe laer noeq gaq maqkeuv, ir laer noeq gaq maqmir. Or, nawr khar smr-eu sanr ter yaq mawr ngae, ngaq gaq-anr maqpar-aer gaq mya laq. Nuigaq taqlaer ir-a lawr nya, iqnan ngaq-anr shirlar ngae, aqnyaf tiqzir gaqma laer dur khawf, nawq gaq jeq maqir myaer, tsawrjeuq aqma taqngae. Tiqmawr-eu tsawrjeuq aqma taqngae. Yawqha navluf-anr nuisar-eu luf. Nuisar-eu luf. Zaqguq maernmr-or, aqbur aqli-or, yasiq nuir gar aqcawq durni, noeqmawr guiqlanq laejae-eu nar, aqdui aqkaqzaq dav guiqlar taef-a. Aqdui dawq-eu heu, maqbi byov-ir paq-aer, sanqbof lafkhoer boftaq taq haw-or. Jeqhu shar-ur, aqdui zaqguq laejae nar, aqkaqzaq dav guiqlar mae. Aqkaq-euq zaqdeuq-or, aqkaqzaq gaq-or, aqdui sanqbof-or, aqdui taqguiq-or, laqtaq hawr nae tiqkawv lof-aer mrnya kar beu. Sanqbof teubir dae, aqdui tsawrjeuq teq mae. Sanqbof gor-awr tsawrjeuq gor paq-aer, baoq-or baoq-aer, tiqguv-aer daef nar, aqdui aqkaqzaq dav guiqlar taef-a. Aqgar jawr khawfni, nuima taf mir-a. Maeqhu hu-awr aqyuif aqtsu, sheuqhaer luf gar cawba le nar, aqdui aqkaqzaq dav guiqlar mae. Aqkaqzaq deuq-or, aqkaqzaq gaq-or, aqdui sanqbof-or, aqdui taqguiq-or, laqtaq hawr nae tiqkawv lof-aer mrnya kar beu. Aqkaqzaq deuq-or, aqkaqzaq gaq-or, aqdui sanqbof-or, aqdui taqguiq-or, laqtaq hawr nae tiqkawv lof-aer mrnya kar beu. Laqtaq hawr nae tiqkawv lof-aer mrnya kar beu. Laqtaq hawr nae tiqkawv lof-aer mrnya kar beu. Ngaqbawr aqli poeq laer ngaq-anr kur, ngaqpuq aqli shir laer ngaq-anr kur, ngaqhaq mawrnar aernaeq nya, sharnoeq hawr nae noeqtaq de. Nymr sarkaq aqbur yawmyaq aqli Tiqjeq maqjeq mawf nar nawr hawqcur pi hawqcur pi aqli maeq-ir ma. Maqmaeq-ir mawf nar nawr aqcur cur aqcur cur smq ghaq lafkhoer arluf sheu ma. Ngaq baw aqli peuq laer ngaq-anr kur, peuq aqli shir laer ngaq-anr kur. Ngaq mawf nar aernaeq nya, shaqdoe hawr nae noeqkaq de. Nymr sarkaq aqbur yawmyaq aqli peuq ma jeq. Nymr sarkaq aqbur yawmyaq aqli shir laer kur mya. Teumirnae teumirnae miqdzer maqdzer mawf nar nawr aqcur aqcur bi aqli laeq-ir ma. Maqlaeq-ir mawf nar nawr aqcur cur aqcur cur smq ghaq lafkhoer ardov ceuq ma. Smq ghaq lafkhoer ardov ceuq ma. Smq ghaq lafkhoer ardov ceuq ma. Guiqlanq huiqma yawqghaq navluf. Aqcawq bi uiq ma, ghawqmya lafkhoer arsaq saq ma. Ngaqshaq aqmuiq mawf-eu aqmuiq, guiqlanq bar nae dawq nae puqdzoer nya. Shaqkhanq yaerjaq mqtav aqmuiq, aqmuiq kharjav dawq lof-aer maqghoe nya. Aqkar navnav cawba ni aqkar ghoer nae, lawrjaq jaq tae-eu aqjeq buqkawq maqpyaer-eu ma. Daeqdaq-eu garma saqlaq armyav jar khawf ni, saqlaeq ghoer bi dov nar ngaq mawr khawr dawq bi ma. Ngaqshaq aqmuiq mawf-eu aqmuiq, guiqlanq bar nae dawq nae puqdzoer nya. Saqkhanq yaerjaq mqtav aqmuiq, aqmuiq kharjav dawq lof-aer maqghoe nya. Aqkar navnav cawba ni aqkar ghoer nae, lawrjaq jaq tae-eu aqjeq buqkawq maqpyaer-eu ma. Daeqdaq-eu garma saqlaq armyav jar khawf ni, saqlaeq ghoer bi dov nar ngaq mawr khawr dawq bi ma. Saqlaq nya le, nuigaq taqpar ir lawqmur, nishawq garma nyiq ghaq tiqkhoeq tsaqdaq ma. Aqmuiq-or, aqkar tiqdawq uqduq tiqmawf-ir-eu ghoer nae, nuigaq nuimae tsaqle-eu garma noeqmawf nya. Aqkar tiqdawq uqduq pyuq pyuq mawf-ir-eu ghoer nae, tiqgaq nuinae tsaqle-eu garma noeqmawf ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav.